Kaidor, miks sul nii suur vispel on? Sest selle vispliga saab kooki teha 1500 lapsele. Aga Eero, miks sul nii suur kulp on? Selle kulbiga toidab ära 500 õpilast ja nende õpetajad. Seda, kuidas koolikokad hiidbriidid kuumaks kütavad. Näete juba alates 7. oktoobrist igal reedel kell 20.05 saates Eesti parim koolikokk Eesti televisioonis.